С самого рождения и до конца своей жизни человек нуждается в приобретении знаний, от колыбели до могилы. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: «اطلب العلم من المهد إلى اللحد». Дуца гӀелму тӀалаб гьабейила киниялдасан лахӀдуялде щвезегӀан. Ай, тӀубараб гӀумруялъ гӀелму тӀалаб гьабулев вукӀайин мун абулеб буго аварагас хӀадисалда. Щай гуронани, тӀубараб гӀумруялъ чиясе гӀелму хӀажат букӀуна. Если ты возжелаешь земные блага, изучай знания, блага вечного мира, изучай знания, блага на этом и на том свете, изучай знания. Имам ШафигӀица абулеб буго, дуе дуниялалъул лъикӀлъи бокьун батани, гӀелму тӀалаб гьабейила, ахираталъул лъикӀлъи бокьун батаниги, гӀелму тӀалаб гьабейила. КӀиябго дуниялалъул ахираталъулги лъикӀлъи бокьун батани, гӀелму тӀалаб гьабин абулеб ас.